Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti kalaysa da Salvador Cancheri. Inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, napanda iti balay ni Salvador ijay isla, akadwada da Marla Candado. Kalpasan ti sumagmamano alawas, nagpakada ni Salvador Cancheri. Imbaga na, asubyan nanto na ito'y iti mabiit. Iti kaadda na iti taaw, adda simken iti panunot na. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ibilin ko ken ka, nga amin amakita mga aramidag, kaumem tingiwat mo, no kailalaam ti biyag mo. Ngam no umayon ka kanagiti amin nga aramidag, may raron kay ti kwartak. Mangnamnama ka, boss. Nasayaan. Pagparangin ta nga aksidente anatinag ni Cherry iti taaw. Anya? Ang nabatin ni Madam Cherry iti isla, boss. Nakaadayutan iti isla. Basta pagparangin ta nga aksidente anatinag iti taaw. Anya ti aramiden ta, boss? Awagak ti gayem ko a Coast Guard. Pasawar ko kampay idi ti taaw. Saan ta kanya madaksan, boss? No saan laki ti ngagpakita ni Cherry ti publiko, mamati da anatayon. Kasano din napasamak, sir? Kasano anatnag ni Ma'am Cherry iti taaw? Anda kami iti motorboat. Tsaka mo, no natin aramid na. Natinag. Idi naglanguyak anang sapol kan kuana. Saan kumuten ang masarakan? Ada ka din damag dagiti ng sawar iti taaw, boss. Awan pa'y nga ron. Isa matalaga naklaunay. Saan ka di ang nakipagsabol ni Daadaw? Dua kami ang nagsapol. Idi saan miya masarakan, inawagak tigayem ko a Coast Guard. Kasano nga rudan ita? Kaasimat ni Ma'am Cherry. Ay na, sapay ko mata masarakan na tiya sa awak. Sapay kumasar. Napipit kayo pa'y laang. Napukaw man ang iti taaw. Nagmalasakit din. Tanaksidente ti asawak. Ano ti napasamak? Papanan niyo kumata apeng adda kayo iti taaw kan ni boss. Kinid daw ni Ma'am Cherry nga aglugan kami iti motorboat nga agpasyar iti taaw. Napanan niyo iti sumagmamano alawas. Nagpaspasyar da iti agduduma adiso. Hanimunda nga rod. Mas daawak iti napasamak. Kasano nga aksidente anatinag? Adda ayamat mangayat iti aksidente. Nabambanog kami pa'y anaglanglangoy anang sapsapol ka ni Madam Cherry. Kasano kabayag sa imarayat ti Coast Guard? Saan ko abinilang no mano a minutos? Di mo lakit mapattapatan no damay sa nga oras no awan. Agpakalaing kamat. Awan tirilumi, ijay tao. Ay, masikuranak mo't ng tawan kuryente dito eh. Awan TV, apakadamagan ta iti mapaspasama. Oray kumamot no adda di baterya a radyo dito. Tawang ka nga ti kuryente. Dahito'y matipagdaksan na. No nairam ti tao nga adda kuryente. Kaano nga ingatang agsubli dito'y da, sir? Kunano matasaan ang mabayag. Ngam, awan da pa'y mat. Ala, tay nakman pa'y agpidot iti routing tapno adda pagsungrog. Kaano ta nga ta makasubli jay syudad? May kawak iti kawan ti kuryente. Awan pulos gadget dito'y isla. Nagpintas ididamo, ngam gaputawan matatao. Makasikurmutin dito'y. Ay, amukla kumakastoy. Agbabawi ka kadingay may dito'y? Kaslakastan, ma'am. Ay, kasano nga tanga itadliser ti sweldo. Kat saan da pa'y mo't anag subli. Imposible asibibiyag pa ni Cherry.
Kat nakita mi natin iti tao. Nadawal ka di ti daluyo ni di natin boss? Medyo nga ron. Mas daaw kami kanindado. Tapay asalmi sarakan. Maladingita na kiti napasama ka ni Ma'am Cherry, boss. Or-orayag ti baga na iti Coast Guard. May papan ka ni Cherry. Ang nakunayo nakita yun natin kaawatan ng almas. Laita nga rod ket. Kalpasan ti sumagmamano alawas nga awan. Mabalina na yalaan ti death certificate. Ta nakita mi met kanindado anatin ni Cherry iti taaw. Nabayag ka di anatin sakbay nga inyawag iti Coast Guard, sir? Inyawag ko adagos. Ilisan mi amasarakan ti asawak. Ay, nagkasangan tinapasamak iti gayem ko. Imbag taragsabat ta dito'y tiyendaan, Kiko. Anya ka diti baga manang? Awan ka di tinadlaw mo. Wano atap mo iti panagpukaw ni Ma'am Cherry. Apay manang? Agdua-dua ka kadima, takas kanya? Kunakno siya klaang ti agdua-dua. Pati gayam si ka. Saan ako mga agdua-dua, no? Agsusurot ti ibagbaga na dado kan boss iti kinasarita kita. Anya nga tangag paiso tinapasamak. Apay anat nagakunada. Kuna yung awan mat ni Marla. Napanan na ka di. Naggigidan da apimbanaaw. Kuna ni Eme iti nakasarita na, asaan ka nung agsusurot mo ti ibagbaga na. Imbag ta nasabat ka di ti dalan, Eme. Ay, apay ka di manong. Ada ka di ibagam. Naibaga ni nanang mo, ang nakasaritam ni Marla sakpay ang nagawid. Anya ka di timbaga na? Iti nakitak ti malita na. Dinamag ko no sa dino ti papanan na. Kuna namat amapan ka no agpasyar. Iti dinamag ko no pagpasyaran na, kuna na nga gawid. Amom ka di ti probinsyada? Saan nga rod manong? Saan ko mo't dinamdamag? Apay ka di aya? Damagan tayo kumano, pudno ang nagawid di probinsyada. Pagdamagan tayo kumangay. Awan mo't am-amu tayo akabagyan na. May sangal daw ti papanaw da. Ang mga no nagkukuyog da. Anya nga tinapasamak ka ni Salvador. Apay adi matlag sublin dito'y isla. Ay, kaslata mo ilabalo dun nga imay da imbulos dito'y isla. Mabalin la ko maasaan tan ita nga urayon. Agsublita ko man ijay syudad. Pagluganan ta ko ma. Saan tama ka pan ijay syudad? Tawan mo't motorboat na pagluganan ta. Rumbang ko ma mailiw ni busken ka. Tanabiit kayo pa'y nagkalaysa. Saan nga ta nagsakit? Iso anay tantan ti umay na dito isla? Ngam kunada iti pimanaw da. Ngagsublita at agos. Apay ngay ang nagbayagaan. Diyak maawatan. No apay nga imbatinak dito ya kaduham. Diyala ko man imanugot nga agbalin a caretaker dito. Tanay nakasulsulinak a lugar. Ngamok la kumakastoy. Sa anak la kumamat ang nagsagmak ka ni Salvador. Ay, ma'am. Anya ka diti kinayat mo kunkwana. Nagmamayat di sa una idi agar-aram. Ita, awanan dagi di akar-karina. Kaslain tayab ti kali. Mabalinan ti mga ti death certificate ti Cherry. Ta imbaga dagiti Coast Guard nga imposible as ibibiyag pa'y. Ipag nakadimanan ti papeles, sir. Ngam, adamanan bingay ko Mga laak iti death certificate ni Cherry. Tapno may pagnamon ti panangalak iti benepisyo. Areglado, basta dabingay ko. Agawam nga ron. Tapno adamanan kwarta ang maklaim. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Napartak ang may pagna ti papeles. Iso nga agagawa ti tao, gapo iti kwarta. Huh, no di ka agagawa, maunat ka si mumulagar.
ti ahente ti insurance kani boss. Kasla napatag ti pagsarsaritaan da. Adayuda ka nagiti daduma amang mangan. Sa anak nagpatlaw. Si putak man no niya ti aramidan da. Agmask ka nagsanglasak. Tapno di nak mabigbig ni boss. O masinigak iti lamisaan da. Apayakas la sa bali ti Jarmaw. Nakitak da boss ka ni Sally nga ahente ti insurance. Ada ka didakes na no nakita mi ida ako nam. Nangag ko ti saritanda. May papanit insurance plan ni Ma'am Sherry. Kunakon kait. Impa-insure na ni Ma'am Cherry. Tapno adamanen maala na akas iti day di immo na nga asawa na. Adan sakat milagro ang mapaspasamak Kastaman ti atap ka Ngam, anya kumangay ti maaramidan tayo. Awan pulos ebidensya tayo. Ay, masapal nga da maramidak. Impyar kanyak na di madam ti may sa negosyo da. Ada utang ko na imbaga nagam ka ni madam. Anya ti aramidam. At dagayam ko a polis. Ibagakin kuha na ti amin. Malagipyo ka di ti imbaga idi ni Nana Marla, nga agbalin ka no a caretaker ija isla, no adan to asawa ni boss, nanang? Naibaga na nga agpayso idi dayta. Saan nga ta nga ijay tinapananda, idi pimanaw da sakbay nga imbaga na analmas ni Ma'am Cherry? Ay, mga no ijay nga agpayso tinapananda. Nalabit. Nga masapul amaamuan ni Kiko daytaw Anya ko mangay ti maaramidan na no bilang laeng, nanang. Dayta ti saan ko nga mo. Panasaglaan nga ibaga ka ni Kiko ti imbagam. Oray no maamuan na. Naturturay lata ni boss. Amangan no adda amamon ni Kiko makatulong iti daytoy apasamak. Kasanon, no maamuan ni boss nga agdwa-dwa tayo kenkwana. Boss, kumusta nga tamad da Madam Cherry kan Nana Marla ijay isla? Unigayam, inikamanan ni kaninday ti abasto. Saan ka ngagpadlaw? Imatim iti unag tinaladan iti asidang tiruangan ti bakod. Kasano no makita dak, boss? Usaramat da ita sang kabasit nga urtak mo Rabi ti panangikabil mo. Lukatam ti kandado. Ikabil mo ti abasto. Kalpasan na, pumanaw kan. Matungpal, boss. Inak ka di aggatang iti abasto da ijay grocery? Wan. Ang mga naawanan ti abasto da. Boss. Siyak ka di amapan ni ijay isla? Uno, umay kayo mat. Apay lang umayak ngay. Pasurot ko'y tinalimad ni Dado. Kasala da sikreto da ka ni boss. Pagkunaam nga da sikreto da. Didak nakita, edi nyawat na ti ado akwarta ka ni Dado. Ang dalakid di kahit asawan na jay. Anya ti aramidam. Mang tulagak iti mang surot ka ni Dado iti nalimad, no sadino ti papanan na. Ang mga no mapan iti isla. Madlaw na lakit de iti mang surot ken kuana. Masapol nga da telescope ti mang surot. Tauray agyan iti adayo. Makita da ti papanan na. Sa bagay. No da telescope ti mang surot. Sana madlaw ni Dado. Mayat tinapanunot mo, Kiko. Saan kami na maawat ti konsensyak no pudno ti atap ko? Sapay la kuma, taagbaligi ka iti aramidam. Tulungan nak, nagsakit ti tiyan ko. Agkarasubli ak ija CR. Diyak may toredan ti sakit ti tiyan ko. Agkapsutak pa yan. Ay nakasanong arudan, ma'am. Awan mo ti agas ta ditaw. Mabiit laeng. Inak mangala iti bulong ti kaimito kan bayabas. Ta ipaburak ko. Iso ti inumam.
Sigurado ka kadi makaagas na kita. Amang ano kumaro ti sakit ti tiyan ko. Makaagas ngem permi anasugpet. Anusam tapno saan ako maro. Pinadas ko idi ubing akpay. Anay ko, nagsakit na talaga. Sige, mabila nga raw, tenak mga iti bulong ay bagbagak. Masapul nga agawa ak ti mga iti bulbulong nga ipaburot ko nga inuman na. Ang mga noan niya ti mapasamakan ko na. Ay, may sakit dito'y abalayan. Ay, dyan laki di kaya tiyag may sa dito'y sulinak adisaw. Maulaw ako. Agindak, tama nga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim. Bumangon ka. Maulaw ako. Agindak, mga no matumba. Ay, Ma'am Cherry, di na kumamot panawan pangaasim. Bumangon ka. Mabit lang tayo ipaburot to'y inala ka bulbulong, ma'am. Saan nga ta kumaro ti sakit ti tiyan ko no inumakday na? Saan, ma'am? Napadas kun daytoy. Daytoy ti aramatan dagiti adayo iti ospital. Malanga raw tayo ipaburukan tapno makainom kan. Nakitak ni Dado anapan iti grocery. Imbaon nyo ka di ama pa na grocery? Nabiitak pa'y bata na grocery. Saan ko ngayon babaon ni Dadaw? Awagak nga no di pulis sa gayem ko akinatulag ko. Kasano ko mama kasurot ti pulis? Awa motorbot na. At dagayem na amang ngalap kan Coast Guard. Mabalin nga isudat imang surot iti nalimad. Maamuan tukit din ni boss, apatik-tik-tikam. Awan mat makamo manang. Dua talang mat. Santa ko maamakibiyang. Ngam kaasima at dagiti mabiktima manin ni boss. Dahit ang harad kahit. Nabayag agayem ko ni Cherry. Diyak kayat amay sagmak. Uminom kayo, ma'am. Ang mga numadihydrate kayo. Dayta ka din, Jim, paborik mo, mana. Un, ma'am, ano sa inyo laang at nasupot. Makaginawa kayo nung makainom kayo iti kasta. Alaman nga ron. Nagsugpat, manang. Dayta sugpo na ti tumulong tapno maup-up ti sakit ti tiyan niya, ma'am. Sige, anong sakngay naman, manang? Kaya't ko ti maimbagan. Tas singirak ni Salvador iti daytoy ngay naramid na. Ti panang baybayan akadatayaw, ma'am. Nay, manong Kiko, si kamot ti masabat ko. Ade, nawagak amang surot ka ni Dado. Ha? Napan kano'y giigi ti baybay. Iti asidag ti pantalan. Ay, papanan na nga ta. Iti nga ta isla. Adda atap ko nga ijay. Apay anapan iji pantalan. Ngam, apay adi nakadwa ni boss. No ijay isla ti papanan na. Apay anapan pa'y na grocery. Kaawatan nga adda tao ijay isla apang ipanan na iti groceries. Ang mga nadda ijay ni Marla. Kat, ni nga tamat Ma'am Chirey. Posible nga ta nga damat ijay. Dahil tatitakwatan tayo. Jackpot yan nga awanan ti gayem ko. Imbag, timay ka dito balay, Sally. Agmay-may sa kayo ka dito'y balay yun, sir? Hindi niya, wag mo nga umay ka. Imbaon ko ni Violi ijicendaan. Husto nga rod, tapno di da maamuan ti may papan iti binipisyo. Oh, mabalin yun ang mapanalaan ija opisina. Oh, mabalin ka din? Ala, umay kan tumanan dito palay. Pare ti bingay mo. One answer, narigat no ija opisina ti pangtudan nyo kanya. Pagsayaatan na,
No adda life insurance plan ti tao. Adda ko mamanan ti yalaan nyo iti life insurance plan, sir. Ano kayat mo? Yalaan ka man, ha? Di nakmet asawa. Tapno da kayo ti beneficiary when numang claim, sir. Awan lang ko mati asawam, tagpaaramin tan iti marriage contract. Silaw samot ti basit ayati ti makitak iti adeo. Papanan na nga tamot na ita. Ay, idapok ti silaw ko. Tapno didak makita. Total, nakadano nak iti kabat-batuan. Apag kalipkipan nga umuli. Ibaklay kong ti karton. Abday ta, naibaklay kon. Apaman ang maikabil ko iti unag tigay ti karton. Pumanawa kadagos. Kumusta kayo, ma'am? Adda ka di pimipian ti sakit ti tiyan niyo. Adda manang. Imbag, taamom ti makaagas a bulong. Dagi jay ti us-usaran dagi ti dadakil kaw, idi ubing kami. Isuan naramanak met day jay a bulong. Nasugpat, nga makaagas nga agpaiso. Agyaman ako unay kan kamanang. No di mo amo day jay nga agas. Ang mga noan niyan tinapasamak kanyak. Perbimot adanag ko idi makitak anakapsot kayo launay, ma'am. Kunaklakit di ano panawan nak dito'y islang agmaymaysa. Santa nga ipalubos nga agnanayon ta dito'y isla. Sapay awanan na bastuta. Ay, day tamot ti pagdanagak, ma'am. Awanan ti mabalinta nga ilutaw. Inton aglawag. Inta agpuros iti prutas. Ta isupay ti pamadpad ta iti bisinta. Ay na, umay kayo dito ruar, ma'am. Ade pakitak ka na kayo. Anya day jay manang. Ada ka din nakitam nga ulag di tarwar? Basta umay kayo. Tamapanta iti nakakita ak iti bagbagak ka na kayo. Intayaw. Oo, di nakngarot ikuyod ata surutan ka. Ay na, sino nga tatinangibati iti bagbagak? Anya ka di day jay manang. Makitam no makadanon ta iti ruangan agi tibako. Kumpirmadan manang. Sinurot na ti motorbot ang nagluganan ni Dado. Kat, nakita da ka di day jay abarla. Marigat no sumugod dalat ta ni jay. Nakita da ngay baklay kano ni Dado ti karton sa kimalipkip iti kabatuan. Kalpasan ti 30 minutos. Nagsublay nga awanan karton nga awit na. No kasta. Adda tao ijay anang tedan na iti groceries. Anya pa nga no di kasta. Sino iti mga ramat iti nakakarton na awan tao ijay. Anya itan ti aramidam. Gayem kumot ni Cherry. Adda karba nga kamang sapol ken kuana. Ibagak ka iti pulis, asawaran dati diso akin malipkipan ni Dado. Adalakit di tao ijay. Masiguradaw kasaan nga agpudno ni Dadaw. Ibagak iti gayem ko a pulis a mapanda ija adiso. Mapanda kitaan ti ayan ti balay ni boss. Karton mat da ito eh. Asino tinangikabil? Apay adida man lang nagpakita kadata. Lukatan ta kaday takitaan ta tilinaon na, ma'am. Adalakit di kadadado wano Salvador tinangikabil ditoy. Lukatan taman. Groceries na gitoy. Apay ngay bati dalat ta ditaw. Apay adida inyo nag. Madida ito yan Tila ang panangipupok da kadata ditoy katmaysan akrimen. Mabalinda ka di amadusa iti kastoy akrimen, ma'am. Wen ama nang, amin aklas iti krimen, ada katukad na adusa. Di da ka di nakita idimpan mo ti bastuna iti isla. Saan, boss? Tarabimat. Sigurado nga dada iti unag.
Nakaturog na siguro. Awan mo TVJ, tapno agbuyad ako ma. Ikan kamat iti bingay mo. Naalakon ti benepisyo ti life insurance plan ni Cherry. Naglaing kayon, boss. Mairano dak iti kinalaing nyo. Naalayo ti benepisyo. Idinto ta... Ops, saan mo nga ituloy? Ah, Amok, ti kayat mo nga ibuksilan. bilibak iti kinalaing nyo, boss. Nakaala kayo iti kwarta. Idinto Saan mo nga ituloy ko nakmanan? Um, Inton ko nimbabawig ti ited ko kumakin ka. ay, saan boss? Sige, sana kung ngagsaupay. Anya ka diti ka udyan adamag ki ikaw. Anya ti kuna dagiti pulays. Adawaran manang. Mabalindan ti mapanagsawa ri Gisla. Amuda ka di jay. Maban ti teleskop ti nang surot iti nalimad. Uray addada iti adayaw. Nakita da ti nang sardangan ni Dado iti motorbot. Masurutan dalakit di. Sapay lakuma. Taadapay ti gayem mo ijay ki ikaw. Dahil tatinam na maag. Agparparik na kanyak. Asibibiyag pa iti gayem ko. Kano ka di nga aggunay dagiti pulays? Kitaan da pa no saan na mapan ni boss. Taamangan no addaguns na. Una, tamangan no adda nga agpaisaw. Narigataan. Iremedyo da nga ilisi ti motorbot ni boss. Tapno saan da makasurot. Adda nga min ija sidag ti pantalan ti motorbot ni boss. Ay na, agpada ta malidliday dito'y nangipak niyan da kada tamam. Kunak no pudno nga ayatan nak ni Salvador. San mat, tay may nakimbati dito eh. Anya nga tati panggap na. Jakmat matukod a panunutan no apay. Imbag ta nagmayat ka nga imay dito'y manang. Una, gapotay bagbagada na pintas ka no da ito'y a vacation house. Iso nga imayak ta kayat kumut a makita. Napintas matkit di nga agpaiso. Ngamti ka awan tao dito'y timati. Kas kumay di nagsakit ti tiyan ko. Adayo tayo iti ospital. Imbag tamom tinagpaburak iti bulbulong. Anya nga ta tinaknakan ni boss. Taimay na taimbati dito'y. Saan siguro alimpyo ti utak na? Jay ayat anariknak idinabiit kami pay. Nasukatan iti gura. Saan ka mapabasaw no kastaman ti marik na, ma'am? Oray siyak met siguro at ipakapasamakan ti kastaw. Kagurak met Kaslakayat ko ang mapangtay ti Restobar, Dado. Inakman mangkita iti asawaek. Asawaan nyo, wano insuryo, boss. Di ka man nag-ngirsi-ngirsi dita. Makita amin na nangisit agugot mo. Nagmarya kitaan. Ni boss mat. Taibaga na pa'y laang mat. Magpasuman. Saan ka di apod no taimbagak? Wan man langan, boss. Ay, patuluyan ta ka din ti mapan iti ibagbagayaw, boss. Katwa na. Naimbagak. Patuluyan. Makakita nga roden iti nagpipintas ababalasang. Oray makakita ka. Di na kamot lang kayat. Kaputa nagalas kamay. Ni boss mat? Masikuranak unay dito eh. Awan ka diti mabalinta arumwaran? Makapanta ko maitiigid ti baybay. Bareng adda makita ta mabalinta a pagpaarayatan. No tiruangan agit. Landok mat. Saan ta amaluktan ta nakakandado itiruar? Padasan ta kitaan no adda kayo asangaan iti asidag ti bakaw. Sige. Mapantag kita iti kayo nga asidag iti bakod. Ikarigatan ta ti umuli. Idi pa'y kumaan na panunot ta daytoy, ma'am. Adamot ulos ang mabalinta kartibon a pagpababaan tama pan iti banlasyo ti bakog. Sige, aggunay tangarudan. Intamang sapol no adda kayo iti asidag. Ay na, adda nga agpaiso kayo ditoy.
Inakalaon ti bunang. Tatagbaten ta ti mabalinta pagbaddekan nga umulay. Makaulit nga ta? Ikagumaan ta, ma'am. Makatagbat talakit di iti mabalinta pagbaddekan. Kumpet ta iti lanot ang nakauy-uy iti kayaw. Sige, pag tinulungan ta atagbatan, inkangarod mangala iti bunang. Wun, ma'am. Jay ar-arabatek apagtagbat iti kayo ti alaek. Sapay la kumata makaruwartan dito eh. Kasyan na tamot siguro ni Apo Diyos. Ta saan tamot adakas at tao. Inkangarodan alaan ti bunang. Taurayan ka dito eh. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adapay ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan mait numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag manan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti maudi apaset ti serye tayo ita alawas ang napaulwan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imawag ti gayam ko. Mapanda ka nun iji isla. Mareng adapay ti gayam ko ijay. Adapay nga ta. Amangan numang namnama tayo iti awan. Buyugan tayo iti kararag. No agpayso ti atap tayo. Nagdakiskit din nga iti bus tayaw. Ngun nga rod, nalabos a kinadakas. Gamorod iti kwarta. Kasla tamat ng Girl Scout dito eh. Ay, wun, ma'am. Dito yun ti pangaramatan ta iti inaadal ta iti Girl Scout. Ti agitalay kan umulay babaon iti talay. Ngam ulos mat akinartape ti aramatan ta tawan tali dito. No makapanaw talakit di dito eh. Agsungbat kanyak dayja a Salvador. Anya ti aramida, ma'am. Idarum ko. Gapo iti panangipupok na kadata dito'y isla. Nungay ibaga na asan tamot anak kapupok. Ta nakalukat mo't ti balay. Ngam adda na nga to abakod. Di ta makarwar iti inaladan. Boss, apay adyay nalaad ti kurso na dayo. No ubing kan napintas. Masiguradok ang narigat nga arman. Angam no bumakit kan sana napintas. Agmayat na dagos. No yawis ko ti kalaysa. Ipan to kadimanan ijay isla, boss? Kamamtang iwat mo. No kayat mo tinasaya at loko. Ay, hun gayam. Nakalipat boss. Sa narumbang akan nayon may palagip ko kin kati sikreto. Manipod ita. Laglagi pag akanayon, boss. Nasayat. Amangan mo jak makapagtepel kat matep-tep ko ti sungom loko. Addaytan, manumutan kinatagbat ta pagbaddakan. Aguray tapadasat ti umulay. Takita ag tirwar ti bakaw, no adda mabalinta pagbabaan. Sige, mangala akmat iti atindog aruno. Tayawat ko kan ka tinakartib nga ulas. Taigalot mo iti sangati kayo. Wun, ma'am, parang maaramat ta pagkaputan nga umulog iti banger ti bakaw. Alwadam nga ruan. Amangan no saan mo amay galot analaing tinakartib nga ulas. Di ka madanagan, ma'am. Nalaingak nga gigalaw. Irutak nga igalaw. Alang arud manang, barang makababata. Anya ka din ti madamag kikaw. Siguro tinyawag ti gayam ko. Dandanida kanon iti kabatuan aking malipkipan ni Dado. Ay na, siyak pa'y ti agnerbyos ka na iti mapaspasamak. Alwadan nyo ha, mga nadadakas nga ibunga na ita pa nagnerbyos yo. Saan mo't siguro tawan mo sakit kaw? Napanan ka di dabos kan Dado. Ay, jakman ambaw. Kanayon damot nga kuy-kuyog no sa dino ti papapananda. Masakit tinakam ko'y tinaramid na. Kunada natin nagnicheri. Ngam, kaslasaan mo't analadingit. Kasano nana, ada ka di pagbabaan ta?
Un ma'am, mabalin nga adda pagbabaan ditaw. Saan atap pang ditaw? Matanawan ka di dita ti baybay? Un ma'am, mabalin ta ti bumaba no makaulog ta. No makababata iti bangir ti bakod. Agturong tapay iyay ayan ti batbataw. Ta ijay ti mabalin a pagbabaan nga agturong iti baybay. O sige nga, Rod. Syakmatan ti umuli, manang. Nanang, panaggunayong agbaligi nga ta ni Manong Kiko, nanang? Day tati saan ta nga ammo, anak ko. Ngam ko namat ti gayem na, nga asidagdan iti ayan ti nakakitaan da ang nagsardengan ti motorbot ni Dadaw. May samot ni Manong Dado. Ayunan na ni boss. Day tati maaramidan ti pirak. Nakita ka nun ni Kiko nga daing nyawat ni boss kanidado a kwarta. Ay, partners in crime da nga rod ano kasta? Lakit day, anak. Kanayon da nga agkuyog. Amin nga aramidan ni boss, kadwa na latta. May samot ang managdakdakas gapo iti pirak? Nasa umon, anak. Di da mabutang nga uray at damay sagma. Makitam ka di ti makitkitak iti taaw. Yatin samot day jay, ma'am. Ay na, saan nga ta managdakdakas dagi jay? Amangan no pagaramidan datamot iti dakas. Saan datamat siguro apatayan? Iwagayway ta tinakartib nga oles. Barang makita data. Ha? Kasla dito'y samot ti pagturungan da. Alwadan ta ti sumalog iti kabatuan. Barang saan data panawan no makadanon ta iti igid ti baybay. Mala, iwagayway talata nga rod ti lupaw. Wan manang, saan ta sardayan nga iwagayway? Hello, nakaawag ka matkikaw. Ada ka di napatid nga ibagam? Imbagtawan opisina ita. Kung nati pulis nga adda kano inlugan da adwa babae iti ate. Asino da ka now? Saan da pa'y kano a kinasaw ti babae? Tagsangsangit da kano. Natruma na siguro. Anya ita ti aramidam. Inak sumabat iti pantalan. Masapula saan pa yamapan iti dua iti balay ni boss no iso daman. Sa dino nga ruti papananda. Interviewin ida ti pulis. Kalpasan na. Iawid ko pala ida iti balay. Sige, sikat ti makaamaw. O sino ti kinasarita may ti telepono? Ada kayo matgaya man, sir. Agdamdamag mat no ayan niyo kanaw. Naibagak matan nga awan kayo, boss. Dinamag mo kumano anya tinagan ti mang damdamag kanyak. Ay, saan kumatan at dinamag, boss? Inton maminsan, damagam no sino ti umawag. Nalawag? Wan, boss. Ang kaslaman ni Marla ti imawag. Saan nga taakayat na ti agsublay manipod ijay probinsyada? Saan kapaymat siguro ng agkabaw tapno saan mo mabigbig ti boses ni Marla? Ay, Imposible ti bagbagam. apay ko mga imposiblay, sir. Saan ka day nga dalaang ijay probinsyada? Jakamukin ka. Panawan ka manlangan, kabaw. Kunakon kat si bibiyag kapay gayem. Si Bibiyag, asino tinangibaga anatayak gayam? Kung naldabos kandado, anakita da kano anatin nag iti tao. Impasawar na pa iti tao karag iti Coast Guard. Iti anya aga po. Kasano ko mga ipasawar na, kat amo na nga imbati nak ija balay na ija isla. Damag ko kat nala na kano ti benepisyo ti life insurance plan mo. Ti awanan pain a Salvador. Sugayam nga inyala anak iti life insurance plan. Taad damadi a plano na. Itatanag parang ka. Kan imbagam karag iti pulis ti naramid na. Manayunan ti krimen na kaso na. Ti ayop. Maibilang nga illegal detention kan insurance fraud ti naramid na. Nakaumay kamat dito'y balay da, boss, kikaw. At dandamarlakan cherry di presento manang. Kunakon kat. Apay a pinagparang ni Boss Analmas ni Ma'am Cherry. Tapno siguro maklaim na ti insurance ni Cherry.
Saan ka di akrimen ti kasta? Talaga akrimen, nanang. Umda sa pakaibaludan na iti tong palbiag, kadag iti krimen nga naramid na. Gapo iti kwarta. Kinabailan na ti agaramid iti krimen. Agyaman akunay kan ka. Tain remedyom ti pan nakaispal mi ija isla. Mas dawak namin, tadyak nakita ni boss na nagladingit. Kan awan mo't bangkay analamayan. Agsagana day ja Salvador. Ang mga no aramidan na iti sa bali. Anyang ron ti aramidam kayem. Mangifailak iti darom. Karaman ti kasabwat na nagaramid iti krimen. Dasali kan dado. Wan ngagpaiso. Saan na anaaramid ti krimen na awan kasabwat na? Iso akaraman damat amadusa. Gapo iti krimen nga inaramid da. Apay nga tang adalat ta tao. Akabaalan da ti agaramid iti krimen gapo iti kwarta. Para kanyak. Saan alimpyon ti kasjay apa nagpampanunot? Awagan man ni Sally. Tagraran na tayo iti restaurant. Ada pagsasaritaan tayo. May papanitian niya, boss. Aramidem ti bagbagak. Saan kan ngagdamag? Ita ka din, boss? Apay anagrigat ka amakaawat. Awagam ka di, wano saan kan akaraman na iti pagsaritaan mi. Ay, karamanak boss. Damat lang, awaga kon. Ibagam nga iti restaurant. Asaan unay nga ado ti tao iti bigbigat. Ariglado, boss. Awaga kon. Intayuman ija presinto. Ada kanon ijay dagiti talo ang managdakdakas. Isu ti inyawag ti gayam ta pulis. Natiliw da adago sida? Adada atalo kano iti may sa restaurant. Ang mga no agtutulag da iti sumaruno akrimen nga aramidan da. Isa natiliw da adagos? Mas daw dalakid de. No makita da kayo adwa. Singir iti nangina. Iti panangibati na kanyak ija isla. Di nakpaimay sinarungkaran. Di na kasi narungkaran, tamakumikom ang mga asikaso iti insurance mo. Ita, di nan pakairanudan dagiti kinabaknang na. Tadwa akrimenti ikaro na. Illegal detention kan insurance fraud. Kumusta kan Salvador aman luluko? Cherry, my love. Kasalungardakan dito eh. Mas daw kayo atalo. Tanakarwar kami iti nang ibulusam kada kami kan ni Manang Marla. Saan ka di analmas ka? Di ka naging didi. Taamok nga damat basol mo iti napasamak. Inpagnam ti papeles. Idinto ta saan pa'y asigurado nun natayak wenno saan. Ay, ay, awan pa kay naigak iti napasamak ka? Imposible. Gapo iti kwarta. Nagbalin ka nga adipan to'y padam abukles. Ay, madam, ay, di na ko mairaman a paibalon Ay, awang basol ko. Basta nakisabwat ka iti may sa akrimen. Karaman ka amadusa. Tapno saan yung aramidan iti sabali. San, di na kam kuma ipaibalon, Cherry, my love. May love tarupan. Alaam ti kwarta nang isukatam kanyak, takaidam ija pagbaludan. May saak ang mabigbig ani ko siyante. Ita, anak nito ay nagbasit asilin aderehas alandok. Kaano tayo pa ang makarwar dito, boss? Ado at tawon ti pan nakaibalod yaw. Tanda kayukot nga ron ti mastermind. Sabali ti ayan ko asilid. Nga magkikita tayo latta. Amin, nagsinangot isilid nga ayan tayo. Kasanon no may pantayo ijay munti. Diyak kaya may munti. Saan? Diyak kaya. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas anapauluhan. Krimen, dito'y drama tayo, ti Masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.